utsiba serisi hloka yane eskirile pina e ke hopelang ko emeledisa church councilor e ba bonang o batlile ba fitile ro bitsa CWMM ke bona ba tlo tlang ka mopele CMM luna barata hopela motla pewa hopu Bai kele sepa pano mae bate baswe ledi kano teba Bai kele sepa pano mae teambo ona bate baswele dika hano seba Nonya nadina le manto didu lamo nate hau muto yaje yeso ya ra ba leboga re ba bone ba tlile ene ke ba bone ba tlile ka bontšinyana man I hope gore se sengwe se diragetse hape ke tlo gopela CWM e bo bona ba tlang ka pele o ra re ke ba ntshetse pina ke itse ka mola di lokile ko morago mara hey sis Hawele mure, teso konyana tate mudimo. Hawele mure, hawele, hawele murena. Hawele, hawele murena. Teso konyana tate mudimo. Hawele mure, teso konyana tate mudimo. Hawele mure, hawele, hawele mesia. Hawele, hawele konyana, teso konyana tate mudimo.
Hawele mesimya, hawele konyana, Jesu konyana ndate mudim, hawele mure. Jesu konyana ndate mudim, hawele mure. Hawele murena, mure hawele murena. Hawele murena, mure hawele murena. Mure hawele murena. Mure hawele murena. Ya ne. Ke a bona re a futhumala le MC ka nna wa futhumala mo yana ke introduce MC e nngwe Ntate Sinke Mathe is my legend to me he ke mmona okay nka ira bošaedi nka se leboe baruti ba rena ke leboa thero ya lena nna e mmatlafaditse tšatši la lekgono ke ile ka bona ka re ke tla swara leodimo ka matsogo ke kwa thero ke moruti ebile a demonstrata ka mokgwa dilo di tshwanetse di be ka gona ke ka mokgwa mo lefatsheng tshwanetse re phele ka gona re ithute o neela re ithute o fa o sa kgathale re ke ngwana mang ko kae neela sepedi sa gešo se re seatla se se fang se a fagolla le rena ge re fa pela morena tšatši le lengwe re tlo fagolla a ke tsebe re ko bitse MC ya today re ko bitse ke a itse rona le ditlhogo ke a leboga Phuthego ha re ntse re le busy re reconcile mola Ntate Mathe o tlo re binela a ke re a reconcile ha re fetsa ho reconcile a ke re tle bentse le lebeletse mo screening hore ho etsahalang ha re fetsa ho reconcile o tla tswela pele ka program but for now o tla le binela lebitso la modimo a lebokwe lebitso la modimo a le rorisiwe a shapelang Jesu Kriste matsogo a ke re tlo leboga ka jeno ke Thanksgiving a ke re lebitso la modimo a lebokwe lebitso la modimo a le rorisiwe now ke tlo bina le lona a ke tlo le performela ke tlo bina le lona a lebello motho kwa hao ra mathuru tlo bina le rona mathuru tlo bina le rona le nna nshapele matsogo khandikina haleluya moruti re a leboga re leboga lentswe ke itumeletse go utlwa lentswe le le matla ka tsela e haleluya bophelo bona le di-seasons o ska wa tsia ditshwetso tse di-permanent on the temporary situations ela nkutlwana mara nna ke moruti ke sopedi haleluya haleluya awushaye baba awushaye baba awushaye baba ah Su ayama kama utumani yama kama utumani riale boga mona limo ti isa kitabeki kislo
Ay! Asha izandla. Ay, bomba! Ay, onkisa puta dichotse mpidisandi ithingibazwe mkhulu ngithi wonke lo sajesu Jesu Metsi yankhulisa Metsi yankhulisa Mamela Ke batla jwale re ba maAfrika re shapa matsoho jwale ka maAfrika bona Askahle ba ke khala man Chu. Ay! Chu. Yala. Chu. Amen. Hallelujah. Erike ska senyana gone. Hallelujah. Mara ke mnate ne. Modimo mphile man. And ha ke swenke ka yona utlile moruti a re sinkutlile a sa patelwa. Re yala ha ke bitse CWL. CWL ke batla go bona mo o tla o bina. Hey, okay. Ay. I am man. Hey. Hallelujah! Hey! Hey, kill him on man. Hey. Popila kiwe nafela impaba Batuha Bakalusi Yeah, mama, Ari,
tlhalositswe o ba romele diabi tse ditaba tsa bophelo tse ditaba tsa bophelo haleluya bomma ke batlo le bona ke diane mo bona mo reso ay wasala wena yo hey tu hallelujah ichapele matsogo man ichapele matsogo mara le ra gore le ntshitse pila mara le ntshitse tse tsotlhe tse ntle ye le zamile ne le nna ko opela thata nke be se le ka e khatha gore le khonontsha hallelujah I Thanksgiving e monate ya ngwago e monate ke moruti o tla tlogela tabe ya gago ya o sempitsi mo sele ke tlaneng ana ka jeno ke bethadile gore le next year le re moruti mara senke mathoka man hallelujah you can do better hallelujah Jehova efuli minyango kibitsa jwalo Sunday school la rona oh CYN Jehova ashale ba sai ayo tu bona vina ke tlo opela so wena wa tsama so ku ka lotula wena isamuva awulandela msalwane Jehova efuli minyango Jehova Hagako onabala Masa Jehova
utlwa mphathi. Jehova. Uvulile, uvulile, ay, uvulile, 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 uvulile. Bona rienza jwale bano, ariembo bote, kereke. Bona, Bona, Shabanna, Bona. Ari, Hajwan. 1, 2, 3, 4, 5, huh? Shiga. Yeah. Sugu. Ah, yeah. Ay, shapelang kreke na matsoho, man. Shapelang kreke na matsoho, man. Hallelujah! Akitsuru le batla moruti ke mmitsa tla le botse. When the Israelites shouted, things happened. The earth shaked. Lebota lawa. Jwale ke batla ha ke re hallelujah. Make it like never before. Shout like never before. Hallelujah. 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 First time ha ke ne ke tla mo kereke na ishile. Ha ke tla mo na khale mushi. Today I came again and I saw a different church. Hallelujah. Hallelujah. And just because of Puteho Eanela. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Libella omotuko urmara unsitse yona ya unonana. Amutsa unsitse yona ya unonana. Akere ke batlo bitsa Sunday school ne. And ha ke bitsa Sunday school bana ba batla ba le iwane. Bo mme le bontate. Bana ba batla ba le iwane. Ya go potleng ya hao. O ntshe ho hongwe. Akere ke le bina la monate ne. Bano ke batla le sebeletse mmusona wa Modimo. A ke batlo opela fe. Homuhau wa Modimo. Hauki Emma Lensetsa bana ke ere ke le bona le ya go dipekeng yang go dipekeng bonta la tandi wala tuman o Modimo Omohau wa Modimo. Ay, are yemis.
a ke bone o ka re le ntsha tšhelete a ska opela hallelujah fakima le zobona Sunday school a re tla Sunday school omohagu modimo a ropela jwala na bohayo hayisali uphihlela hayisali uphihlela Basata Sunday school, it's Sunday school. I have tutti. Hallelujah. Besuka, bemlandela. Besuga, bemlandela, beishia. Besuga, beishia. Baroba sobetia Simone Lichohala Batrohela di Ketswana Tabona Didi Kapitamona Batore Miti Yamona Ay, chapela mato Zutu Sutu malona bombe. Areye. Sutu. Uto, mamen. Ke batla lona le sutu. Areye le follow le tlo bravo haka.
Ay su tu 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 tu. Ay su tu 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 tu. Ari, Ari, hape mwana sula mkweli. Yeah. Ay su tu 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 tu. Su tu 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 tu. Ay, kale bon Ari. All right. Hallelujah. Yeah. Mara. Rietsa so. Re reconcile again. Now, hona le koloi ke ba re na le flat tire. And ha ke tsebe motho a e boneng o e bone bjang ka re ne a tshwantsa be ka mo kerekeng yena o go dikoloing. O itirile motlhokomedi wa dikoloi mara ra mo leboga. Charlie Kilo 97 November Kilo Golf Papa. CK 97 NK GP. Ke Mazda. Ba rona le flat tire ya o ilukise. Ke a leboga. Re tloetsa ka tsela e. Ba reconcile akere. Batho ha ba reconcile ha re eme. Re tswela pele. Now, na kira ke tsebo bina. Ke tlo bitsa di non-ministries and then Meroslini mo o tlo re binela. Na ke tsebo bina. Mara di non-ministry e tla hantsa o binela. O tle mo pele, o tlo etsa se lokileng. All right. Hai a re tsamaye rena mo ka tsheko re robala mo. O monate mo kerekeng la tseba. Ha o monate. O monate kere. Re lebetse tsotlhe tse di re imelang. Re di rotse. Ai a re lebogeng tate Mathe man. Hai wa re julukisa man. E re ke bona hore rena re tla irang. E re ke bone. DJ Utata
nna ke a le nna studio lena a bona ba ke a le bona studio bona wena bolla re re shana ngwananga o rilela ini Xikwembu xinana o shana ngwananga o shana ngwananga o rilela ini o xinana wena o xinana wena xinana wena ke bona ka re le rata address so le a e rata ke bona ka re le nyako xa address e tlang kwano e tlang re xa address mo Shana ngwananga o rilela ini Xikwembu xinana we shana ngwananga o rilela ini Xikwembu xinana o shana ngwananga o shana ngwananga rilela ini o shana ngwananga o shana ngwananga rilela ini o sinana wena o sinana wena sinana wena oh sina oh sina na wena ulelai modimo unaliwe Shana ngwananga rilela ini oh shana ngwananga rilela ini oh shana ngwananga rilela ini isara mo DJ ai bona mthwaga ompona ke juli ka wa o na le mayanga brother ene ke a tseba hore le gale o dimo bereka le nna
ene ke a mo kgopela ko Sinki Bongani o tlo dlala pina mo Bongani ra o kgopela o tla ba bolela Sepedi o bolela Seswati ya ka pina ye ke lo kgopela baruti bomma baruti le Lesotho community emampile lena di DJ ntong wa etsa mai botse mo bona dilo ka moka di laola ke we di laola ke we di laola ke wena modimo wa rona dilo ka moka di laola ke we di laola ke we di laola ke we modimo wa rona re ya molebo re ya molebo re ya molebo modimo wa re ya molebo re ya molebo re ya molebo modimo wa ro au ya swanale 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 modimo wa ro dilo ka moka di laolwa di laolwa ke we di laolwa ke we modimo wa rona dilo ka moka di laolwa ke we di laolwa ke we di laolwa ke we modimo wa rona au ya swanaliwe au ya swanaliwe au ya swanaliwe modimo wa rona si tensi diva samadi aleta renya tifelo dibase ele seklare matlaso nake o sitesi tesi diva samadi re tlo kgopela Ward 6 le bona ba tle ka mo pele ka mora wa Ward 6 o tlo latela Ward 5 ka mora wa Ward 5 o tlo latela Ward 4
batho ba ke ba biditseng. Re tlo kgopela ba Ward 5. Abayo? Ward 4? Oh, re go Ward 5. Oh, ba emetse pina. Ke nna yo morenana. Ke nna yo morena. Ke nna yo ke fihli. Ke nna yo morenana. Ke nna yo morena. Ke nna yo ke fihli. Matlong a bona. So yeah, a bona. Ke ruri alwanela mo. Matlong a bona. Ke nna yo morenana. Aye, aye. Ke nna yo konyanana. Ke nna yo morena. Ke nna yo ke fihli matlong a bona. Ke nna yo konyanana. Ke nna yo morena. Ke nna yo ke fihli. Ke nna yo morenana. Ke nna yo morena. Ke nna yo ke fihli. Cheese. Cha. Re a tutela. Hey, what for? I'm sure what for? Ikas palege what 5. Ki ba bone ba what 5 ba tswile. Ke na le DJ yentsa. Dala DJ. Bon
bonangu tlhaile maru ha swetsi Dr. Roslyn. Re a leboga. Ke ne ke re ntate Mathola pele ka mokgone a dutse ka teng. Re tswela pele. Ha ntse re reconcile re tswela pele. Hallelujah. Ke batla ho triwa le re a matcha jwale. Hallelujah. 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 Tlong ho Jesu li tleng ka pele. Lentswe la hae le supa tsela. Le yena o teng ka sebele. O ntsa re tlong o nna re tla thaba. Yo, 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 yo. Hey! Rita Tama! Rilo Polozzi! Hey! Hariko Bala! Oza! Rita la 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 la.
harikopana hakilutuhle ritathaba oh mamela utlwang bontsare le sambana le balisele ho tauna hela bayetsa dibi Pakistan situli ritathaba yeah. I shine up. Shine dress. Yo. Masada. Harikopana Ritathaba all right Arshapela wa 3 matsogo Shapela wa 3 matsogo Hallelujah. Amen. Ke bitsa o thulwa le ne. O thule ready. O thule ready. Hai ingoma. Au ingoma. Hallelujah. Shaya baba anishapele Jesu Kristo macho. Siyahamba mashi.
Sibuyele Nkosini, Sifaya Bisutu, Mayoge, Agilupi, hey! Ay, Ngoma! Hallelujah! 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 Wa bona le high blood ya tsamaya mo mamotao. High blood gone. Hallelujah! Sugar diabetes gone. It is only by faith. Arthritis is gone. It is by faith. Hallelujah! Tumelo ke tshepiso e tileng ya dintho tse lebeletsweng tse sa bonweng ka mahlo. Tumelo e tla ka ho utlwa ka polelo ya Modimo. Yo ka letsatsi Mangeloi atla guntsaya gantisa hauli hodimo mphelegetse ka thabo wo mphelegetse Sifatlego saka litswele le mahlo limpie ka sigale. Oh, amen. Bakos mamotau a re senke a ratlela tseo. Kgante mamotau o bolela jwang? Moruti nna ke boemo. Sifatlego saka lentswele le mahlo limpie wo hobane ke tsatsi la ka la bofelo ke a falla wo mphelele Moruti ke utlwile pila ha o re ha setse o phela. Hallelujah. Hallelujah. Maybe wena o nana gore ke na le motho ke mo ekisetsang kgante nako o tlhena ntse le nna. Ke utlwile pila ha o re ha setse o na le bophelo. Hallelujah. Hallelujah.
ka tlola kabo one ha ke ra kabo ke latlhile botsotsi ke latlhile bopantsola ha ke ra Anka ditobane tsa gagwe ya rapela a benisa bafona ba mangelo Samuele what one someone tloswe kini impilo yami akhusela umoya wami someone tloswe kini impilo yami akhusela umoya wami
All right. Ha so fetse wa bua. Ske la fela pelo ske la re hai wa bua ha so fetse. All right. Jehovah, rita ule bohaka. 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 Aria. Muhulu nyale, muhulu kia urata, muhulu auli hauli likinza. Kisale ki urata, usali John Foster kwe. Hallelujah. Shaya baba. Ari, shepa mato. Tuha Jonasi. Uye Ninive, mujimu wa uruma, umupetele tayelo. Tuha Jonasi. Uye Ninive, mujimu wa uruma. Wala seven. Mama. Ashule watsamaya, unalebo baby. Okena mo munati, oshapa. Ashule ukena mo munati, ochapali kwani. Uya mo munati, nice time ya bulaya. Ile hai pateli. Aye. Tuha Jonasi, uye Ninive. Tuha Jonasi, uye Ninive. Aye. Nice time ya bulaya, ibile hayipateli. Nice time ya bulaya, hubatleha mudimu. Nice time ya bulaya, ibile hayipateli. Nice time ya bulaya, hubatleha mudimu. Lamkutwa ne? Tuha Jonasi, uye Ninive. Tuha Jonasi, uye Ninive. Shapa mato, shapa. Hey. Come on.
Zaka, zaka. Mohlang lena ke kolobetswa next week ke tsena kereke ho dipope mohlang lena ho mohlang lena ke tsena kereke mohlang lena ke kolobetswa ke tsena kereke sal dance oh dipope sal dance ai mara khale ke le ka mo ntlong tsa lena man sal dance oh dipope sal dance ba di pledge itlang bontate bomme botlhe kaofela ba di pledge shapa ntate ba di pledge ba tla jwale ba tla ba di pledge re ba shapela matsogo hallelujah jolly fileleka haka le apa ay marampetheleng kabina man ay betheleng kabina Hauche Jerusalem Hauche Jerusalem Funa mapiano la baba Bona ke namela mo. O konshebe. Hallelujah. Alitlang remite di target man. Etlang le pleasure. Di pleasure tse di batlahaneng kante. Di batlahane. Ha ke pleasure tsa ka jeno ke tlisane. By end of March next year. By end of March. Nna ke pleasure 1,000 rand. Mamota wangu utlwana. Ke pleasure 1,000 rand. Hallelujah. Etlang ba di pledge bophelo kwa ena fela nthwele ya rena etlang ba di pledge re emelle man betha ntwe bophelo kwa ena fela ra pledge akere a nke le eme man le tlo pledge ke batla o e bethe monate gore ba emella ha ba sa bini ra tlwela ha ba sa tlo pledge ra tlwela ntwe ya le bo ha buruti that's Pelican Naman the pleasure.
Ke gore lona le tšela seso. Shapa matsogo. Hallelujah. Ke tsebile re o tla lapa. O lapile jwale. E ka re le bolobolo le kgotse. All right. Re maphetong. Re maphetong. Go na le bana ba bang or ke re go na le bo abuti ba bang ke se ka re bana. Ba rile ge ba utlwa gore Dr. Roslyn Sathege wa tla. Ba re re tla re tlile go supporta. So le bona re kopa gore hantse ba feleletsa mola ba tle ba re fe item bina ya pele ba emenyana re kry report ya mole and then from there ba tle ka yengwe ya bobedi ha ba tla be ba emeletsa proclamation and worship ba re ke tsileng abuti tsileng bina ya hao e kae. Hallelujah, ka ngwakong wa morena. Hallelujah. Le kaena? Re gona, rena mo ba reng wa rapelwa mo teng ke mo di fitlhang. Dr. Roslyn itse a re ba mpiditse ka makashi ya kam. Ka re ere ro sale ka morago. Abuti ke gopela o boele mo me o nthuseleng. The legendary Sinki Mathe ke o dumedisa. Ke a leboga ke gopela le nna gore ndara e one item ne ka letsa tsile lengwe Jiso a le mothabeng ana le Simoni le Petero ka letsa tsile lengwe Jiso ana le ka letsa tsile lengwe au Jiso introduction, my selector.
bale Aramatata ke morena Tapelo ke peku Aramatata Aramalweti Tapelo Oh, aliwelwa ke mathata manabesupu lisilibale urapela luna lisiri murena uli furale etsi luna tepa ya lihodimo lisilibale umurapela aramatata malweti kimurena aramatata aramalweti kimurena seku kitabelo aramatata malweti mwane supili vale urapela aramatata tapelo kipeku aramatata malweti mwane sukuna mawena Pizza murena wahau utawutwa Pizza bagulu bagago Bakireke Ate iona na bauraberise Tapelo ya sibuka Imata Aramatata Aramalweti Tapelo Afeturi Murimu wona Abo museli wo aroni Lisili baleluna Aramatata Kiyana murena Tapelo kipeku Afeturi Aramalweti Kiyana murena Rula zote uyena Wanesu Murimu wona Utepa etika na konsotle Afela Ulumela uyena Bualiyena Katapelo Wanesu Utla Kuba maha Wena urapele All right. All right. Ke a bona le kgathetse jwale. Mara ho tla loka. Actually ho lokile. Re tlo sebetsa ka tsela ene. A re utlwaneng. Re tlo sebetsa ka tsela ene. Mmali o tla re fa report ya rena ya puno. And then ke tlo kopa di treasurer kaofela. Le di ward leaders kaofela. Ha ntse a fana ka report le shebeng hore what we captured here. It's a true reflection of what you have given us. Hi Siona, regularly here and now. Hora capture tsona. And then utle le bopaki boho re lokise. All right. So ke tlo nka sebaka se ke fe Maliu are take you through the report. Ke a leboga.